ဒကာဒကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေဟု ရှေးဦးစွာ မေတ္တာပို့သအပ်ပါတယ်။ ယခုရွတ်ဖတ်မည့်ဂါထာတော်မှာ ကံဇာတာများ မှေးမှိန်နေလျှင် ကံဇာတာလမ်းများ ပွင့်စေပြီး အရပ်ဆယ်မျက်နှာမှ ငွေများလည်း ဝင်နိုင်ပါတယ်။ ထိုအတွက်ကြောင့် ဤဂါထာတော်ကို နေ့ညနာကြားခြင်းပေးခြင်းဖြင့် သိန်းထီများလည်း ပေါက်နိုင်ပါတယ်။ နေ့စဉ်နာကြားပေးတော်မူကြပါ။ Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhāno Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gandhaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gandhaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gandhaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gandhaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gandhaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gandhaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gandhaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gandhaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gandhaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ Bhikkhūnaṃ paṭhamatalākaṃ, gandhaṭṭhānaṃ yadidaṃ koṇḍaṭṭhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā.